Aku jalan, kebenaran, dan jalan kehidupan, itulah Yesus katakan. Aku percaya pada-Nya, di dalam nama-Nya ada keselamatan kekal. Aku jalan, kebenaran, dan jalan kehidupan, itulah Yesus katakan. Aku percaya pada-Nya, di dalam nama-Nya ada keselamatan kekal. Glory, haleluya. Glory, haleluya. Glory, haleluya. Glory, haleluya. Di dalam nama-Nya ada keselamatan kekal. Yosua 3 ayat 7b, supaya mereka tahu bahwa seperti dahulu Aku menyertai Musa, demikianlah Aku akan menyertai engkau. Yosua 3 ayat 7b. Nama saya Joshua Paat, kolom 18, umur 4 tahun. Ulangan 31 ayat 8. Sebab Tuhan Dia sendiri akan berjalan di depanmu, Dia sendiri akan menyertai engkau. Dia tidak akan membiarkan engkau, Dia tidak akan meninggalkan engkau. Janganlah takut dan janganlah patah hati. Ulangan 31 ayat 8. Nama saya Joshua Paat dari kolom 18. Ya, oke. Selamat sore semuanya. Shalom. Damai di hati. Damai di hati. Shalom. Ya, puji Tuhan, adik-adik, saat ini kita kembali lagi dalam ibadah sekolah minggu. Tentunya Enci berharap, kita semua berharap, torang semua dalam keadaan yang sehat-sehat. Dan tentunya saat ini kita semua sudah siap untuk beribadah. Adik-adik, Enci da lewat tadi dari rumah, Enci da lia semua so siap-siap, so baganti karena akan beribadah walaupun tetap di rumah saja. Ya, adik-adik, saat ini kita kembali lagi. Sebelum torang mo memulai torang pe ibadah, torang akan buka dengan doa dan kita berdoa. Ya Tuhan Yesus, Bapa dalam Kerajaan Surga, terima kasih karena Tuhan Yesus sangat baik dalam kehidupan kami, di mana Tuhan, selang seminggu yang telah kami lalui, saat ini kami juga masih dalam keadaan tubuh yang sehat. Kami yakin dan percaya bahwa Tuhan selalu bersama-sama dengan kita semua. Dan saat ini kami akan beribadah kepada-Mu, Tuhan. Biarlah Engkau berkati kami semua, siapkan hati dan pikiran kami untuk beribadah kepada-Mu. Terima kasih, Tuhan, kami sudah siap untuk beribadah. Dalam nama Tuhan Yesus, amin. Ya, adik-adik yang diberkati Tuhan, saat ini torang akan membuka ibadah ini dengan satu lagu yang berkata, "Senang, senang, senang jadi anak-anak Tuhan." Nah, senang to samua jadi anak-anak Tuhan? Oke. Kita panggil Enci Foni dan Enci Elka. Senang, senang, senang jadi anak-anak Tuhan. Senang, senang, senang jadi anak-anak Tuhan. Dia ajarku. Ya, senang-senang jadi anak Tuhan. Tadi torang so manyanyi to, pasti di rumah lagi senang-senang karena menjadi anak Tuhan yang sudah tadi torang lagukan. Senang-senang jadi anak Tuhan. Dan masih suka menyanyi to saat ini karena saat ini torang masih segar-segar karena baru abis mandi to, dari bermain, torang beribadah. So menyanyi satu lagu Senang-senang Jadi Anak Tuhan, torang mo menyanyi lagi satu lagu. Bagaimana Aku Harus Mengatakannya? Ya, Bagaimana Aku Harus Mengatakannya? Ya, inilah dia Enci Rista dan Enci Elka. Bagaimana aku harus mengatakannya? Perasaan yang ada di hatiku. Oh Tuhanku, tolong aku mengatakannya. Ku kasihi Kau dengan kasih Tuhan. Ku kasihi Kau dengan kasih Tuhan. Ku kasihi Kau dengan kasih Tuhan. Ku lihat di wajah-Mu kemuliaan Raja. Ku kasihi Kau dengan kasih Tuhan. Bagaimana aku harus mengatakannya? Perasaan yang ada di hatiku. Oh Tuhanku, tolong aku mengatakannya. Ku kasihi Kau dengan kasih Tuhan. Ku kasihi Kau dengan kasih Tuhan. Ku kasihi Kau dengan kasih Tuhan. Ku lihat di wajah-Mu kemuliaan Raja. Ku kasihi Kau dengan kasih Tuhan. Ya, terima kasih Enci Elka dan Enci Rista sudah membawakan gerakan Bagaimana Aku Harus Mengatakannya. Ya, bagaimana adik-adik mau mengatakannya? Ya, dengan berbakti kepada Tuhan. Masih suka lagi menyanyi? Pasti masih suka. Aku sebagai anak Tuhan. Jadi, kalau aku sebagai anak Tuhan, musti berani, musti selalu taat dan dengar-dengaran. Toh, Aku Sebagai Anak Tuhan oleh Enci Rilia dan Enci Viva. Aku sebagai anak Tuhan, lewati tantangan zaman, ombak dan gelombang dunia mengempas menerjang perahuku. Tetapi ku bersyukur sama Yesus nahkodaku, sehingga keluargaku selamat selalu. Hanya Dia Tuhan dan Allahku, pemimpinku, penolongku. Kini ku memuji Dia selama-lamanya. Aku sebagai anak Tuhan, lewati tantangan zaman, ombak dan gelombang dunia menerpa menerjang perahuku. Tetapi ku bersyukur karena Yesus nahkodaku, sehingga keluargaku selamat selalu. Hanya Dia Tuhan dan Allahku, pemimpinku, penolongku. Kini ku memuji-Nya selama-lamanya. Ya, oke, luar biasa. Adik-adik ada bergerakan, enci-enci, bahkan ada juga orang tua yang ikut menyanyi, bergerak. Tadi enci dapat lihat dari sini, toh. Jadi senang, toh, ada menyanyi sambil bergerakan. Basuar kong sehat. Ya, adik-adik, kalau tadi torang so menyanyi, so bergerakan, so bergembira lewat lagu dan gerak, saat ini adik-adik duduk manis. Karena saat ini torang mo apa? Mo apa, adik-adik? Mo dengar firman, baca Alkitab, dengar cerita firman Tuhan, toh? Jadi kalau tadi torang so menyanyi, sekarang torang mo dengar cerita firman Tuhan yang akan dibawakan atau disampaikan oleh Enci Foni. Shalom. Damai di hati. Damai di hati. Shalom. Aduh, memang manis-manis, cantik-cantik, ganteng-ganteng ini adik-adik. Di sini lagi banyak yang ganteng-ganteng, cantik-cantik. Nah, semua so siap untuk mendengarkan firman Tuhan? Sudah? Eh, masih ada yang babagra ka sana kamari. Ada yang bajalan. Boleh mo dudu manis? Boleh? Ah, nah, sebelum torang mo dengar cerita, sebelum membaca Alkitab, torang mo berdoa dulu. Semua kunci tangan, tutup mata, mari berdoa. Tuhan Yesus, sahabat kami semua, kami sungguh bersyukur karena Tuhan kami, Tuhan Yesus adalah Tuhan yang sangat baik dalam hidup kami. Saat ini Tuhan, kami semua anak-anak sekolah minggu, jemaat GMIM Betel Winangun, dari kolom 1 sampai dengan kolom 23, sudah siap untuk mendengarkan cerita firman Tuhan. Sudah siap untuk membaca firman Tuhan. Kami percaya kuasa-Mu Tuhan mengalir di tempat ini, menguasai kami semua di dalam kami mendengarkan firman Tuhan, bahkan membaca dan akan mendengarkan cerita sebentar nanti. Kami yakin Tuhan bersama dengan kami. Inilah doa kami ya Tuhan, di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Amin. Nah, adik-adik, torang mo baca Alkitab yang terdapat di dalam kitab Perjanjian Lama, Yosua pasal 6 ayat 1 sampai ayatnya yang ke-27. Sekali lagi, Yosua pasal 6 ayat 1 hingga ayatnya yang ke-27. Tetapi saat ini, Enci Foni akan membaca ayat 1 sampai ayatnya yang ke-5 saja. Karena itu, semua sudah mencakup keseluruhan dari cerita firman Tuhan pada saat ini. Judulnya yaitu Jatuhnya Yerikho. Sekali lagi, judulnya adalah Jatuhnya Yerikho. Dalam pada itu, Yerikho telah menutup pintu gerbangnya. Telah tertutup kota itu karena orang Israel. Tidak ada orang keluar atau masuk. Berfirmanlah Tuhan kepada Yosua, "Ketahuilah, Aku serahkan ke tanganmu Yerikho ini beserta rajanya dan pahlawan-pahlawannya yang gagah perkasa. Haruslah kamu mengelilingi kota itu, yakni semua prajurit harus mengedari kota itu sekali saja. Demikianlah harus engkau perbuat 6 hari lamanya, dan tujuh orang imam harus membawa tujuh sangkakala tanduk domba di depan tabut. Tetapi pada hari yang ketujuh, tujuh kali kamu harus mengelilingi kota itu, sedang para imam meniup sangkakala. Apabila sangkakala tanduk domba itu panjang bunyinya, dan kamu mendengar bunyi sangkakala itu, maka haruslah seluruh bangsa bersorak dengan sorak yang nyaring, maka tembok kota itu akan runtuh. Lalu bangsa itu harus memanjatnya masing-masing langsung ke depan. Nah, demikian pembacaan kita dari Yosua pasal 6 ayat 1 sampai ayatnya yang ke-27, tetapi Encik Foni hanya membaca ayat 1 sampai ayatnya yang ke-5. Halo adik-adik semua. Aduh, lesu-lesu no. Rupanya ndak ada jawaban, nyanda ada respon. Halo adik-adik. Hai. Hai. Halo. Halo, halo, hai. Ah, mantap. Ternyata kote samua ada mendengarkan. So ada yang barespon dari sebelah sana, sebelah sana, kolom 1 sampai dengan kolom 23. Semua dengan penuh sukacita pasti sudah dalam keadaan mendengarkan firman Tuhan tadi. Dan sekarang mo dengar cerita. Di sini sapa yang bernama Yosua? Angkat tangan. Ada yang bernama Yosua? Encik Foni tau ada yang bernama Yosua di kolom 1 sampai 23. Ada. Kalau Encik Nita pe kolom ada? Nyanda ada. Kalau kolom 19 Encik Ani ada? Nyanda ada. Kolom mana kote yang ada nama Yosua? Ah, ada di kolom 18. 18, Yosua. Ada nama Yosua Paat. Aduh, di mana lagi? Kolom 11. Yosua sapa, kang? Ada Yosua di kolom 11. Kolom 5 lagi ada. Encik Foni ada dapa dengar tadi, ada yang bilang kolom 5 lagi ada nama Yosua. Nah, tantu nama Yosua ini nyanda sembarang orang tua mo kase nama. Karna apa? Orang tua so dengar-dengar, Yosua ini adalah orang yang hebat, orang yang dipilih Tuhan, dipercayakan Tuhan untuk memimpin bangsa Israel. Oh, mantap skali, luar biasa kalu Tuhan so percayakan. Apalagi Tuhan percayakan pa torang, pasti Tuhan mempercayakan torang semua sesuatu hal yang hebat yang akan torang lakukan. Nah, bangsa Israel punya seorang pemimpin yang setelah Musa. Sapa de pe nama? Sapa de pe nama? Ah? Yosua. Dia adalah seorang pemimpin, seorang yang dipakai oleh Tuhan secara luar biasa untuk memimpin bangsa Israel. Nah, judul pembacaan pada saat ini, yaitu sudah kita baca tadi, yaitu jatuhnya Yerikho. Pada waktu itu, Yosua memimpin bangsa Israel. Nah, Tuhan menjanjikan kepada Yosua satu kota, yaitu kota Yerikho. Tuhan bilang, "Kita mo kase pa ngana tu kota Yerikho." Yosua bilang bagini, "Tuhan, aduh, tu orang-orang di sana hebat-hebat. Kong tu pintu-pintu gerbang so tutup. Samua pintu gerbang di muka, di tenga, di blakang, di samping, kanan, kiri, so tutup. mo maso bagimana lagi, Tuhan?" Tuhan bilang, "Eh, akan Kita lakukan. Tuhan mo beking Yerikho ini jatuh di tangan bangsa Israel, di tanganmu." Lalu Tuhan bilang, imam-imam harus apa? Meniup apa? Sangkakala. Meniup sangkakala. Berapa imam di situ? Coba lia. Tujuh orang imam, itu ayat 4. Tujuh orang imam harus membawa tujuh sangkakala. Kemudian selama 6 hari lamanya kalian mengelilingi kota itu. Kota mana? Kota Yerikho. Engkau harus mengelilingi kota Yerikho selama 6 hari, satu hari satu kali keliling. Hari kedua, berapa kali? Satu kali keliling. Sampai hari keenam. Kemudian hari ketujuh, berarti berapa hari? 6 hari tambah 1? 7 hari. Jadi hari ketujuh, kamu harus mengelilingi kota itu sebanyak berapa kali? Berapa kali coba lia? Hah? Berapa kali? Selama tujuh kali. Di hari keberapa? Di hari ketujuh. Hari ketujuh haruslah kamu mengelilingi kota itu tujuh kali. Kemudian ketika sangkakala yang ditiup panjang bunyinya, kamu harus bersorak, bersorak dan bersorak dengan nyaring. Nah, adik-adik, apa yang terjadi? Yosua menyampaikan kepada bangsa Israel, demikian apa yang Tuhan firmankan, apa yang Tuhan sampaikan, sampaikan ke bangsa Israel. Nah, kemudian adik-adik, dilakukan seperti apa yang Tuhan ada perintahkan. Maka pagi-pagi benar di hari pertama, mereka mengelilingi kota itu. Tujuh imam meniup apa? Sangkakala. Mereka di depan, tabut perjanjian mengikuti, mengelilingi. Hari pertama, hari kedua, begitu lagi. Mengelilingi satu kali, kemudian mereka balik lagi ke perkemahan mereka. Hari ketiga, begitu demikian, sampai hari keenam, satu kali mengelilingi di satu hari. Hari ketujuh, mereka mengelilingi sebanyak tujuh kali. Apa yang terjadi ketika mereka bersorak? Apa yang terjadi? Apa yang terjadi? Ah, tembok Yerikho yang dibangun dengan susah payah, tebalnya, aduh, pokoknya tebalnya so nintau mo bilang berapa dia pe tebal tu tembok kota Yerikho, berapa dia pe tinggi, mungkin sto puluhan meter atau ratusan meter. Tetapi dalam sekejap, tembok-tembok itu runtuh. Karena apa? Karena kuasa Tuhan. Kalau bukan Tuhan, nyanda mo jadi tu hal-hal yang dahsyat seperti itu. Nah, itu no tu yang kota Yerikho itu raja deng dia pe masyarakat tako skali pa bangsa Israel. Karena apa? Karena dorang so dengar-dengar tu Tuhan pe perbuatan di tengah-tengah bangsa Israel. Kuasa Tuhan menyertai mereka, di mana dorang pigi mo pi baprang, menang. Apalagi waktu dorang ada menyeberangi tu Sungai Yordan, Laut Teberau waktu Musa, bukan main, adik-adik. Tu dahsyat, kedahsyatan luar biasa yang dilakukan oleh Tuhan, Pi banya orang di negara-negara, di negeri-negeri mana so tau. Dorang tako. Makanya tu tembok-tembok Yerikho, tu pintu gerbang ditutup karna dorang ngeri dengar ini bangsa Israel badatang mo pi pa dorang. Itulah. Karna Tuhan memilih bangsa Israel jadi umat pilihannya, sama deng torang samua. Torang karna torang percaya pa Tuhan Yesus, sampe Tuhan mengasihi torang samua. Kiapa tu Yerikho itu Tuhan kase pa bangsa Israel? Boleh mo jatuh ke tangan bangsa Israel. Karna apa? Karna mereka tidak mengenal Tuhan. Dorang nyanda mengenal Tuhan, dorang menyembah berhala, menyembah tu ilah-ilah lain. Sampe Tuhan, oh, Tuhan bilang, "Israel, kamu akan menduduki kota Yerikho." Nah, di situlah kita melihat bahwa Tuhan itu begitu dahsyat ketika torang percaya Tuhan. Kalu torang ada apa-apa, jangan pigi pa tu sihir-sihir, jangan pigi pa tu dukun-dukun, tetapi torang datang pa sapa? Pa Tuhan. Torang datang pada Tuhan ketika torang ada kesulitan-kesulitan, ada masalah. Kalu torang lia mama deng papa, ih, baku mara. Torang datang pa Tuhan, torang bilang, "Tuhan," torang pigi pa mama deng papa, torang adik-adik kase ambe tu tangan, kong, mama deng papa jangan ja bakalae. Datang pa Tuhan, kalu ada masalah datang pa Tuhan, Tuhan pasti mo buka jalan. Deng torang no, torang batamang-batamang, jangan ja baku mara, baku-baku sayang, supaya le Tuhan tetap sayang pa torang. Tuhan kasihi torang semua. Toh? Nah, di tengah-tengah pandemi virus corona, lagi banyak masalah to yang terjadi. Nah, torang jadi apa? Jadi tiang doa. Tiang doa. Mo di rumah torang berdoa, di mana pun torang berdoa. Torang minta Tuhan jauhkan torang dari penyakit-penyakit yang berbahaya ini, dari virus-virus yang berbahaya ini, supaya torang masih boleh mo manyanyi-manyanyi, datang di ibadah, toh? Bersorak, bergembira di hadapan Tuhan. Nah, Encik Foni mo tanya, siapakah yang memimpin bangsa Israel merebut kota Yerikho? Ada yang boleh jawab? Ah, Yosua. Ih, tepuk tangan, mantap. Kemudian, soal berikut. Berapa harikah bangsa Israel harus mengelilingi tembok Yerikho? Sapa yang boleh jawab? Yang di sebelah kiri, yang di sebelah kiri. Di bagian sana, bagian kolom 1, kolom 2, kolom 3, kolom 4, 5, 6, 7. Ah? Berapa hari? 7 hari. Mantap, bagus. Sekarang to, Encik Foni mo ke arah kolom 8, 9, 10, 11, 12. Apa yang mereka lakukan pada hari yang ketujuh? Apa? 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 Hah? Ah, bagus, tepuk tangan. Mengelilingi kota Yerikho sebanyak berapa kali? Tujuh kali. Oh, mantap. Sekarang pertanyaan terakhir di kolom 13 sampai kolom 23. Siapakah yang membawa bangsa Israel menuju kota Yerikho dan merubuhkan tembok kota Yerikho? Sapa? Siapa yang berkuasa? Ah, sapa yang berkuasa? Yang telah membawa mereka? Sapa? Tuhan. Nah, semua itu adalah apa? Tuhan. Tuhan yang buat semua itu. Nah, demikian torang pe cerita pada saat ini, dan tentunya semua sudah mengerti, toh? Tentang cerita jatuhnya Yerikho. Nah, demikian, Tuhan Yesus memberkati adik-adik, torang samua, di mana pun torang pergi dan berada. Sekarang kita akan menyanyi, memuji Tuhan dengan lagu yang berkata, "Allah itu bagi kita tempat perlindungan dan kekuatan." Itu bagi kita tempat perlindungan dan kekuatan. Sangat bagi kita tempat perlindungan dan kekuatan. Sebagai penolong dalam kesesakan, sangat terbukti. Sebagai penolong dalam kesesakan, sangat terbukti. Allah itu bagi kita tempat perlindungan dan kekuatan. Allah itu bagi kita tempat perlindungan. Sebagai penolong dalam kesesakan, sangat terbukti. Sebagai penolong dalam kesesakan, sangat terbukti. Ya, adik-adik, tadi torang so dengar cerita firman Tuhan yang sudah dibawakan oleh Enci Foni Kumontoy, dan satu buah lagu yang torang dengarkan tadi. Saat ini kita akan masuk dalam ayat hafalan yang akan dituntun oleh Enci Penatua Viva Kindangen. Nah, adik-adik yang diberkati Tuhan, saat ini kita akan menghafal ayat Alkitab. Setelah tadi torang boleh mendengarkan cerita firman Tuhan yang dibawakan oleh Enci Foni, saatnya adik-adik yang manis, sore hari ini kita akan membaca Alkitab dan kita akan menghafal ayat Alkitab. Nah, ayat hafalan kita di sore hari ini terdapat dalam Yosua pasal 6 ayat yang ke-2. Sekali lagi, terdapat dalam Yosua pasal 6 ayat 2. Samua so dapat? So dapa, adik-adik? Sudah, kang? Nda mo lama-lama buka itu Alkitab karna baru da baca tadi. Yosua pasal 6 ayat yang ke-2 kita akan baca secara bersama-sama. Kita mulai. Yosua 6 ayat 2. Berfirmanlah Tuhan kepada Yosua, "Ketahuilah, Aku serahkan ke tanganmu Yerikho ini beserta rajanya dan pahlawan-pahlawannya yang gagah perkasa." Sudah? Mo ulang? Mo ulang sekali lagi? Kita ulang ya, sekali lagi. Ya, kita mulai. Satu, dua, tiga. Yosua 6 ayat 2. Berfirmanlah Tuhan kepada Yosua, "Ketahuilah, Aku serahkan ke tanganmu Yerikho ini beserta rajanya dan pahlawan-pahlawannya yang gagah perkasa." Sudah, kang? So boleh mo hafal plang-plang? Oke, torang coba ne. Coba plan-plan. Torang akan coba. Yosua pasal 6 ayat 2. Berfirmanlah Tuhan kepada Yosua, "Ketahuilah, Aku serahkan ke tanganmu Yerikho ini beserta rajanya dan pahlawan-pahlawannya yang gagah perkasa." Yosua 6 ayat 2. Oke, sekali lagi ya, kita sekali lagi coba menghafal ayat ini. Kita mulai ya, adik-adik. Yosua pasal 6 ayat 2. Berfirmanlah Tuhan kepada Yosua, "Ketahuilah, Aku serahkan ke tanganmu Yerikho ini beserta rajanya dan pahlawan-pahlawannya yang gagah perkasa." Yosua 6 ayat 2. Ya, boleh ya, adik-adik. Nanti di rumah lebih kase lancar untuk menghafal ayat hafalan di sore hari ini, Yosua 6 ayat yang kedua. Ya, sekian untuk ayat hafalan kita di sore hari ini. Tuhan Yesus memberkati. Ya, adik-adik, demikianlah tadi torang so menghafal akan ayat hafalan yang sudah dibawakan oleh Enci Penatua Viva Kindangen. Enci mohon adik-adik di rumah menghafal ne, agar supaya minggu depan adik-adik akan ditayang akan ayat hafalan ini. Jangan bosan-bosan ne mo menghafal. Jadi setiap minggu ada ayat hafalan. Jangan adik-adik kalau bilang, "Aduh, ini minggu kwa nyanda tayang," sudah jo mo ba ayat hafalan. Tetap adik-adik harus semangat. Kalau nyanda tua mo tayang, tetap adik-adik ada tatamba ayat hafalan. Besok-besok di sekolah dapa tanya itu ayat itu, ih, so hafal, so di luar kapala. Karena adik-adik selalu menghafal ayat apa, hafalan. Oke, adik-adik, sekarang kita masuk dalam satu lagu, Joshua, Joshua, Panglima Israel oleh Enci Rilia. Joshua, Joshua, panglima Israel, merebut benteng kota Yerikho. Joshua, Joshua, panglima Israel, merebut benteng kota Yerikho. Tiup nafiri dan sangkoraka, angkatkan benteng kota Yerikho. Tiup nafiri dan bersoraklah, hancurkan benteng kota Yerikho. Joshua, Joshua, panglima Israel, merebut benteng kota Yerikho. Joshua, Joshua, panglima Israel, merebut benteng kota Yerikho. Tiup nafiri dan bersoraklah, dan benteng kota Yerikho. Tiup nafiri dan bersoraklah, hancurkan benteng kota Yerikho. Yes! Nah, adik-adik semuanya, demikianlah tadi torang so dari pembukaan ibadah, torang so menyanyi, pake gerakan, bahkan tadi torang so dengar firman Tuhan, toh, dan ada ayat hafalan. Saat ini kita di penghujung acara ibadah sekolah minggu, kita tetap bersemangat, tetap melakukan hal-hal yang terbaik yang menyenangkan hati Tuhan. Dan saat ini kita akan tutup dengan doa yang akan dibawakan oleh Enci Rilia Mamarimbing. Adik-adik yang manis, bersama dengan enci-enci sekolah minggu yang ada di rumah, juga orang tua, kita akan menutup rangkaian ibadah sekolah minggu di sore hari ini. Dan mari kita berdoa. Tuhan Yesus, sahabat kami yang baik, yang selalu setia di dalam kehidupan kami. Kami menaikkan puji dan syukur untuk kesempatan di sore hari ini. Kami anak-anak sekolah minggu, guru-guru sekolah minggu, bersama dengan orang tua kami yang ada di rumah, kami boleh beribadah kepada-Mu. Di dalamnya, Tuhan, kami boleh melakukan gerakan, kami boleh memuji nama-Mu melalui lagu-lagu sekolah minggu yang kami bawakan. Juga, Tuhan, kami boleh membaca firman dan kami boleh merenungkannya bersama-sama dengan bantuan dari Enci Foni Mawati Kumontoy. Juga, Tuhan Yesus, kami boleh menghafalkan ayat hafalan yang dibawakan oleh Enci Penatua Viva Kindangen. Tuhan, kami bersyukur untuk yang semua boleh kami lakukan di dalam ibadah kami, ibadah sekolah minggu di sore hari ini. Dan Tuhan Yesus, terima kasih sudah mengajarkan kami untuk terus mengandalkan Engkau di dalam kehidupan kami. Di tengah pandemi virus corona ini, Tuhan, kami terus berpengharapan, kami terus yakin bahwa Engkau adalah Tuhan dan Juru Selamat kami yang hidup, yang selalu setia di tengah-tengah kehidupan kami, baik kami sebagai anak-anak sekolah minggu, sebagai guru-guru sekolah minggu, maupun sebagai orang tua. Tuhan Yesus, kami bergumul bersama di dalam doa, kami membawa selalu di dalam doa, kiranya pandemi virus corona ini dapat dilalukan dalam kehidupan kami, sehingga kami anak-anak, orang tua dapat kembali beribadah di rumah-Mu, di gedung gereja. Tuhan Yesus, itulah semua kerinduan kami. Dan kami juga mau berdoa untuk anak-anak sekolah minggu, guru-guru sekolah minggu yang mungkin dalam pergumulan sakit. Tuhan Yesus mau menilik kehidupan mereka. Tuhan mau menyembuhkan yang sakit. Tuhan mau menguatkan yang berada dalam pergumulan. Tuhan Yesus, Bapa kami yang berada dalam kerajaan surga, tak lupa kami berdoa untuk pelayanan anak sekolah minggu lewat Komisi Pelayanan Anak Jemaat GMIM Betel Winangun. Apa yang kami usahakan, apa yang telah kami lakukan, semua itu kami lakukan hanya untuk kemuliaan nama Tuhan. Dan Tuhan Yesus, di sisa tahun 2020 ini, kami mohon Engkau selalu memberikan kekuatan, kemampuan kepada Komisi Pelayanan Anak Jemaat GMIM Betel Winangun, terutama kepada penatua kami, Penatua Viva Supit Kindangen, kiranya Engkau selalu memberikan dia hikmat makrifat yang berasal daripada Tuhan, sehingga boleh memimpin kami dengan segala baik. Dan Tuhan Yesus, selalu kiranya Engkau menyertai kami semua, guru-guru sekolah minggu dari kolom 1 sampai kolom 23. Kiranya selalu ada rasa kebersamaan dengan satu dengan yang lain, sehingga selalu tercipta kebersamaan yang indah di tengah pelayanan kepada anak-anak sekolah minggu yang ada juga di kolom 1 sampai kolom 23. Selalu kuatkan kami, Tuhan, hamba-hamba-Mu ini dalam berpelayanan. Dan Tuhan Yesus, kami juga mau berdoa kepada hamba-hamba-Mu, pendeta-pendeta yang ada di Jemaat GMIM Betel Winangun. Mulai dari keluarga Bapak Pendeta Roy Lengkong-Lengkong, kemudian keluarga Pendeta Heri Mamahit, keluarga Ibu Pendeta Silvana Momongan Rompas, juga keluarga Pendeta Stanley Sela Tulango, kiranya Tuhan selalu memberkati kehidupan hamba-hamba-Mu ini. Segala apa yang menjadi kerinduan mereka, Engkau mau memberkati. Dan Tuhan Yesus, sekali lagi kami mau berdoa bersatu hati. Kami rindu, Tuhan, untuk kembali boleh beribadah di rumah gereja kami. Kiranya Engkau mau lalukan virus pandemi ini, sehingga Tuhan, kami boleh bersama-sama lagi beribadah. Dan Tuhan Yesus, kami mau berdoa untuk hamba-hamba-Mu yang boleh melayani di sore hari ini lewat talenta, lewat anugerah, kemampuan, kekuatan yang Engkau berikan kepada kami. Untuk teman-teman komisi, Enci Foni Mawati Kumontoy, Enci Elka Sumampo Tumakaka, Enci Rista Robot, Enci Nita, dan Engku Michael, juga Enci Ani Tambun Kaparang. Kiranya Engkau memberkati kehidupan-kehidupan teman-teman kami ini, pribadi mereka maupun keluarga suami bersama dengan anak-anak dan orang tua mereka. Tuhan, Ini doa permohonan, doa syukur kami yang kami bawa di dalam Anak-Mu, yang adalah Tuhan dan Juru Selamat kami yang hidup, yang sudah mengajarkan kami doa Bapa Kami dan akan kami ucapkan bersama-sama. Bapa kami yang di sorga, dikuduskanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di sorga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah kami akan kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah bawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat, karena Engkau mempunyai kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Ya, terima kasih Enci Rilia yang sudah mendoakan kita semua. Tuhan Yesus memberkati. Ya, satu lagu lagi, Superhero, yang akan dibawakan oleh Enci Viva dan Enci Nita. Angin ribut dia redakan, mata buta dia celikan, dia Yesus, hei, hei, superhero. 5.000 dia bri makan, legion jahat habis diterjang dia, Yesus, hei, hei, superhero. Bahkan mati bagiku, hapus semua dosaku. Dia, Yesus, hei, hei, superhero. Yesus lebih dari semua hero. Superhero, hero. Ya, mari guru-guru sekolah minggu, komisi yang kita bersama-sama di tempat ini, Enci Elka, Enci Poni. Angin ribut dia redakan, mata buta dia celikan, dia Yesus, hei, hei, superhero. 5.000 dia bri makan, legion jahat habis diterjang dia, Yesus, hei, hei, superhero. Bahkan mati bagiku, hapus semua dosaku. Dia, Yesus, hei, hei, superhero. Yesus lebih dari semua hero. Superhero, hero. Ya, adik-adik, guru-guru sekolah minggu, bahkan orang tua yang ada, yang sudah bersama-sama beribadah bersama-sama dengan kita saat ini, kami semua komisi yang ada, bahkan tim multimedia, Engku Michael yang sudah mengiring musik pada saat ini, kami menyampaikan banyak-banyak terima kasih atas ibadah pada saat ini yang boleh kita laksanakan. Tetap beribadah di rumah, jaga jarak, pakai masker, cuci tangan, dan selalu mengikuti peraturan yang ditetapkan oleh pemerintah. Kita berharap satu saatnya nanti torang pasti akan beribadah di rumah gereja ini kembali. Amin. Ya, selamat sore semuanya. Shalom. Damai di hati. Dah. Aku jalan, kebenaran, dan jalan kehidupan, itulah Yesus katakan. Aku percaya pada-Nya, di dalam nama-Nya ada keselamatan kekal. Aku jalan, kebenaran, dan jalan kehidupan, itulah Yesus katakan. Aku percaya pada-Nya, di dalam nama-Nya ada keselamatan kekal. Glory, haleluya. Glory, haleluya. Glory, haleluya. Glory, haleluya. Di dalam nama-Nya ada keselamatan kekal.